¿qué tal amigos? Bienvenidos una vez más a mi canal, Tu Odontoguía. Yo soy la odontóloga Mayerlyn Guzmán y en esta oportunidad voy a responder una pregunta que me hicieron a través de mi cuenta de Instagram. Que por cierto, si no me sigues, corre inmediatamente a hacerlo porque constantemente estoy subiendo contenido en diferentes formatos de todo lo que hablo aquí en YouTube y de mucho más. La pregunta que me hicieron fue de por qué se generan ciertos ruidos en la mandíbula. Yo hice una encuesta a través de mis historias de Instagram y varias personas respondieron que también manifiestan ese ruido en la zona mandibular, incluso que en algunas oportunidades les genera fuertes dolores de cabeza. A veces les duele el oído, el ojo, les duele toda la zona de la mandíbula, sobre todo cuando se despiertan en la mañana, cuando van a abrir la boca les duele un poco más, cuando abren y cierran por mucho tiempo les fatiga y se les cansa como la mandíbula. Bueno, todo eso va a tener respuesta aquí en este video y aparte les voy a decir cuáles son esos tratamientos para esto que se llama trastorno o disfunción del ATM o de la articulación temporomandibular. Sé que el nombre suena algo complicado, algo largo, algo extenso, pero tranquilos, que todo se los voy a explicar aquí de la manera más simple posible, pero con el fin de que si estás pasando por esto, sepas qué es lo que debes hacer, a quién debes acudir y cuáles son los posibles tratamientos que te pueden realizar. Así que no esperemos más, vamos a comenzar con el video. Comencemos explicando qué es eso de ATM, qué es articulación temporomandibular. Para entender qué problemas se pueden generar aquí, necesitamos saber qué es. Básicamente, la articulación temporomandibular, así como su nombre lo indica, es una articulación. Nosotros tenemos articulaciones en diferentes partes del cuerpo, el codo, la rodilla y más. ¿Cuál es esa principal característica que lo hace ser una articulación? Básicamente que es la unión de dos partes para hacer un movimiento. Y se pueden generar los movimientos adelante hacia atrás, hacia un lado hacia el otro, gracias a que existe la articulación. Lo mismo pasa en la mandíbula. ¿Y por qué se llama temporomandibular? Bueno, porque son dos huesos que se unen. Estamos hablando de la mandíbula y estamos hablando del hueso temporal. El hueso temporal es un hueso bastante grande que forma parte del cráneo que permite que la punta de la mandíbula pueda entrar aquí y gracias a músculos, ligamentos, gracias a estos dos huesos y nervios que hay alrededor de esta articulación, se puede generar ese movimiento de apertura, cierre y movimientos laterales de la mandíbula. Esta articulación, su principal función y maravilla es que nos permite hablar y también comer, nos permite alimentarnos. Además, en esta articulación se ven involucrados los dientes, porque los dientes están posicionados en los maxilares, es decir, en la mandíbula y en el maxilar superior, que son dos huesos en donde van encajados cada uno de los dientes. Esto le da más poder a su funcionabilidad, que es de poder masticar para deglutir esos alimentos que lleguen de forma bien triturada al estómago para ser digeridos más rápido. Básicamente tenemos que entender que la articulación temporomandibular, como ya lo dije anteriormente, no solo involucra huesos, sino que también involucra músculos. Y los músculos, al igual que en todo el cuerpo, cuando hacemos ejercicios, cuando son sobresaturados o cuando su funcionabilidad no es la cotidiana, ellos de alguna manera u otra se van a contracturar, se van a tensar, porque hay un funcionamiento diferente al que habitualmente tiene. Estos dolores que puede presentarse debido a una disfunción o un mal funcionamiento de la articulación temporomandibular pueden generar diferentes signos y síntomas. Signo es lo que vemos, lo que podemos oír, lo que se puede palpar, y síntomas es lo que cada paciente siente, es lo que nosotros sentimos. En el caso de la articulación temporomandibular, cuando presenta alguna disfunción o algún mal funcionamiento, puede manifestarse de diferentes maneras dependiendo del caso, dependiendo de la afección y dependiendo de
qué tipo de mal funcionamiento esté presentando. Vamos a comenzar porque uno de los más comunes es el dolor de oído. Esto teniendo en cuenta que esa articulación está justo delante del conducto auditivo externo. Esto quiere decir que es muy común que debido a un mal funcionamiento de la articulación se presenten continuos dolores de oído. Otro síntoma que puede referir el paciente es un dolor en su ojo. Esto debido a que los músculos faciales se contracturan, se va a irradiar al ojo y diferentes pacientes manifiestan que tienen dolor en el ojo. Esto se puede dar en un ojo o en los dos ojos, al igual que en los oídos. Hay casos en donde solo una zona de la articulación puede estar afectada y hay casos en donde ambas zonas están afectadas. Otro síntoma que manifiesta el paciente son los constantes dolores de cabeza y estos dolores de cabeza generalmente se presentan en la zona lateral porque estos músculos que tenemos de los lados de la cara se ven afectados por el mal funcionamiento de la articulación. Por otro lado, tenemos que en casos más avanzados, en casos bastante severos, pueden presentar incluso dolor a nivel cervical. Ahora, cuando hablamos de signos, ¿cómo se puede saber que una articulación temporomandibular no está funcionando adecuadamente? Y esto tiene demasiada relación con la pregunta que me hicieron en Instagram. Y es exactamente el ruido. El escuchar un ruido cada vez que se abre, se cierra la mandíbula o se hace movimientos laterales, eso no es normal. Eso quiere decir, es un signo de que la articulación temporomandibular no está funcionando de la forma correcta como debería serlo. Si tú chocas dos metales, va a haber fricción, va a haber chispa y no va a existir un correcto desplazamiento, sino que va a haber un choque constante. Y con el tiempo, estas dos piezas de metal, lo mismo que pasa con el hueso, se van a ir desgastando. Entonces, aquí en este cóndilo está el cartílago que permite que el desplazamiento sea fluido, para que ambos huesos no sufran de ningún desgaste y para que se mantengan en una posición correcta. Y es esta la razón por la que se genera ese ruido, porque la punta de la mandíbula está haciendo un movimiento no adecuado. Esto puede ser porque está rozando con el hueso temporal, porque ha existido desgaste de ese cartílago, también porque hay una rotación diferente a la que debería hacerse. Es decir, el cóndilo en vez de desplazarse hacia adelante y luego hacia atrás, este se puede estar desplazando hacia un lado y luego hacia adelante, o se puede estar desplazando hacia adentro y luego hacia atrás. O sea, eso va a depender de cada caso. Ahora vamos a entender cómo se puede diagnosticar esto y cómo no podemos pensar que en vez de ir al odontólogo vayamos al otorrino porque sea un problema de oído o vayamos al oftalmólogo porque es un problema del ojo, de la vista. Lo primero que hay que hacer es obviamente acudir a un especialista, acudir a un odontólogo. Él va a hacer preguntas y al mismo tiempo tactos, ¿ok? Va a tocar la articulación cuando hay apertura, cierre, movimientos laterales y ahí se puede identificar. Pero adicional a esto se hacen exámenes complementarios como tomografías, resonancias, incluso con el tema de la digitalización que les he estado hablando en videos anteriores, también se puede diagnosticar si está existiendo un problema de la articulación temporomandibular. Estos exámenes generalmente se mandan en casos realmente severos y en donde no se sabe qué es lo que está fallando en la articulación. Sucede por diferentes razones. Una de las principales es el estrés. Fíjense que quien hace que los músculos ejerzan diferentes tipos de movimientos es el sistema nervioso. Si el sistema nervioso está alterado por altas cantidades de estrés debido a preocupaciones o angustias, pues simplemente esto va a ir afectando al cuerpo poco a poco. Y como respuesta a estas altas cantidades de estrés que esté presentando la persona, va a hacer que, sobre todo por las noches, la persona genere fuertes apretamientos, incluso en ciertos casos deslizamientos de su dentadura.
Esto puede pasar sobre todo al dormir. Se llama bruxismo y esto no solo genera daños a nivel dental, con el tiempo genera afecciones en la articulación temporomandibular por esas altas fuerzas que se están aplicando, que no son fuerzas para lo que fue diseñada la articulación. Y esto se puede diagnosticar de una manera más sencilla cuando el paciente manifiesta que sus dolores musculares faciales son generalmente cuando se despierta. Y seguramente es porque esa persona está padeciendo de bruxismo por altos niveles de estrés. Por otro lado, tenemos las maloclusiones. Debe haber una armonía en esa oclusión para que pues la articulación no se vea afectada. Eso sería lo que llamaríamos una oclusión armoniosa. Pero además de esto, también deben compactar ambos lados o deben ocluir ambos lados al mismo tiempo. ¿Por qué les digo esto? Porque hay personas que al morder muerden más de un lado que del otro. Y no es porque lo estén haciendo mal, es simplemente que tienen una maloclusión. No están ocluyendo de una manera correcta. Esto puede darse o porque los dientes de arriba están más adelantados, que es el maxilar superior está más adelantado, o porque los de abajo están más atrasados y tenemos una falta de crecimiento de la mandíbula, o que simplemente exista una mayor anchura del maxilar de un lado que de otro. En fin, las maloclusiones se pueden dar incluso por malos hábitos. El dedo, el chupete o el chupón, el no saber cómo tragar porque existe un frenillo. O sea, realmente es bastante complejo y bastante extenso el tema de las maloclusiones. Se los puedo traer en otra oportunidad, si les gustaría coméntenlo aquí abajo, pero lo cierto es que las maloclusiones o la mala forma de morder puede generar una disfunción en la articulación temporomandibular. ¿Qué tratamientos existen para la disfunción del ATM o de la articulación temporomandibular? Desde una férula de contención, que son férulas de descanso que permiten que cuando la persona esté durmiendo vaya a hacer ese apretamiento, ese bruxismo, no vaya a existir ni desgaste en los dientes ni tampoco disfunción en la articulación, o sea, la articulación no tenga que soportar esa fuerza. Por otro lado, tenemos la cirugía. Esto sucede en casos bastante complejos y es cuando esa punta de la mandíbula, es cuando ese cóndilo está muy desgastado, que hay que hacer una reconstrucción y una reposición para que se mantenga en el funcionamiento adecuado. Un nuevo avance que se ha presentado en los tratamientos para la disfunción de la articulación temporomandibular es la toxina botulínica o su nombre comercial, usar Botox. Esto se usa para aliviar la tensión muscular, relajando el músculo que está afectado. Una razón aquí importante por la que también se puede dar una disfunción en el ATM son traumatismos. Debido a un traumatismo pueden aparecer fracturas, desgarros o rupturas en la articulación. La fisioterapia. Algunas técnicas de fisioterapia adecuadas y asociadas a un tratamiento odontológico pueden favorecer la calidad de vida de los pacientes, ya que también hace la función de la relajación de esa tensión muscular. La utilización de sustancias regeneradoras en la articulación, como el plasma rico en factores de crecimiento, ha supuesto un avance médico revolucionario en el tratamiento de las patologías degenerativas o inflamatorias de la articulación. También esta disfunción se puede tratar con fármacos. En algunas ocasiones es necesario recetar medicamentos como por ejemplo analgésicos, antiinflamatorios para tratar el síndrome de la articulación. Estas medicaciones suelen ayudar al paciente a controlar sus molestias, mientras otro tipo de tratamiento resuelve el problema de una forma más definitiva. Y bueno amigos, esto es todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado, pero que sobre todo les haya sido útil. Si es así, no olviden dejar un like. Comenten aquí abajo cualquier otro tema que quieren que les traiga en estos videos de YouTube. Nos vemos en una próxima oportunidad en un nuevo tema odontológico. Chao, chao.